Pamiarsa, nénten wantah kakirangan guru, Bangli taler kakirangan tenaga pengawas sekolah. Rauh mangkin kawéntenan pengawas sekolah ring daerah wantah 11 diri. Pamargi inucap nénten imbang sareng kawéntenan sekolah binaan sané matutang adiri pengawas polih amongan antuk langkungan 20 sekolah. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Bangli, Komang Pariarta maosang, 11 diri pengawas sekolah sané wénten ring Bangli, sané mangkin kakepah rauh saking pitung diri pengawas sekolah panta SD miwah petang diri pengawas sekolah panta SMP. Pamekas ring panta SD, katahnyané pengawas sekolah madué amongan 23 sekolah, durung rumasuk antuk ngicén pembinaan ring TK, PAUD. Raris antuk panta SMP madué amongan pitung sekolah. Ring sajeroning nampénin kirangnyané kawéntenan pengawas, paiketan dané sampun mautsaha antuk ngruruh rujukan indik pengangkatan pengawas sekolah. Makadi antuk mabligbagang sareng pemerintah kabupaten kota tiosan sané sampun purun ngambil kebijakan pengangkatan pengawas sekolah. Kaaptiang ring galah sané jagi rauh, sida digelis kamargiang. Asapunika taler Wakil Bupati Bangli I Wayan Diar ngwedarang pengawas sekolah kadadosang silih tunggil pahan antuk ngajantenang panincapan kualitas pendidikan ring Bangli. Mabuatnyané kawéntenan pengawas, paiketan dané sampun nitahang Kadisdikpora Bangli antuk ngruruh rujukan indik rekrutmen pengawas sekolah. Kawewehin, Pemkab Bangli sampun daweg riin ngrencanayang ngruruh pengawas sekolah. Nanging rencana inucap nénten sida mamargi, sangkaning wénten uger-uger sané nénten nadosang daerah nglaksanayang diklat calon pengawas sekolah. Diklat inucap kadadosang silih tunggil prasarat antuk ngruruh guru mangda sida kadadosang pengawas sekolah. Lianan punika, uger-uger indik utsaha ngruruh pengawas sekolah kaambil saking guru penggerak, durung sida kamargiang ring Bangli. Tios wilangan guru penggerak sané akidik, akéhipun sampun munggah dados kepala sekolah. Akéhan ipun sampun munggah dados kepala sekolah. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.